Pamiarsa, kasus COVID-19 ring Indonesia sayan nincap, yadiastun pamargin pembatasan kegiatan masyarakat PPKM sampun kalaksanayang. Punika mawinan pemerintah kaaptiang nureksain indik kawentenan kawicakan inucap. Epidemiolog saking Universitas Andalas, Unand, Sumatera Barat, Defriman Jafri maosang, cutetnyane pamargin pembatasan pergerakan masyarakat sepatutnyane sida mawasana nedunang kasus COVID-19. Nanging kawicakan PPKM ring Jawi miwah Bali tanggal 11 ngantos 25 Januari nyihnayang asil sane kaaptiang. Silih tunggilnyane, sangkaning pembatasan pergerakan masyarakat nenten wantah sida kauratiang ring siki miwah kalih pulo kemanten. Pawasana puniki mangda becik pamarginnyane nenten wantah kalaksanayang ring siki miwah kalih pulo. Salami puniki sane kamargiang olih pemerintah nguratiang kesehatan miwah ekonomi antuk sinarengan katureksain durung becik anggen nes kasus COVID-19. Santukan parikrama angga nenten sida kaandegang sane ngawinang panincapan kasus. Yening pemerintah wantah nglaksanayang pawatesan krama ring siki miwah kalih pulo kemanten, janten wewidangan sane tiosan nenten sida nes panglimbakan kasus COVID-19. Napi malih rauh mangkin akeh krama sane nenten urati utawi ngluputang baya pandemi. Kapanggih taler angga sane jagi ngruruh pamargi antuk malancaran ka wewidangan sane nglaksanayang pembatasan sosial berskala besar PSBB. Bali Post nguningayang.